Oyibo. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo ighẹghe o, oima. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo ighẹghe o, oima. Gha dee. Iwe ne u rherhe rre o. Eo, ẹhi mwẹ o. Iye. Iye vbe iye mwẹ o. Eo, ẹi mwẹ o. Rhie eva. Wa tọ kpọ gbe wa. Ẹdẹ wẹ, vbene ọmwa ye ọmwa, erriọ a ye. Ẹmwata ni. Vbene wẹ vbe ye ne imẹ vbe ẹvbo na, I khian miẹn emwi dieke ne u ye ne fia ọre, wa gu ivbi ruẹ guan. Ivbi eva ni ruẹ, wa gu iran guan, rhunmwuda a miẹn wẹ ne iran ẹkẹkẹ. Ọ bun gbe evba o, ẹ ghi ma. Ẹ na viẹn eva, akhuẹ viẹn eva, ọ khian vbe tuagbe. Rhunmwuda ne a do miẹn gha tie iran ẹzọ, rẹn mwẹ, I gua bu eku vbene ọ ye erriọ a tae. Rhunmwuda ọnii ne u la ugu iran guan, ne iran rhie ẹwaẹn ye uhunmwu. Ne iran do si wẹ ladian vbene uwẹ ye vbe ẹvbo na, uwẹ khian do gha si ya gbe ukpukpẹ. A kha wẹ egbe mu owa ọmwa gie mwa. Emwi bẹka ne iran tuagbe. I te hia, ma, iran na, a ye vbe tie iran ni vbe bu iran dee. Kakabọ. A ye bu iran guan. Kakabọ. Ya yan ma, ya yan ma. Irẹn ghe ma hia yan ne emọ. Sokpan, a rhie obọ lele iran. La wo wo. Irẹn biẹ ne u zẹ. Ọ ma gie mwa. Wẹ sẹ okpia mwa tọ kpẹ. Dọmọ. Wẹ iran do mẹ. Iran o. Vieva. Vieva. Ne u du uwa, ne u gbe na tie mwẹ. U ma ru. Ọ wẹ ne I gbe unu uwa wẹ, emwa do a ta emwi uwa ma rẹn vbe ẹguae. Ne I na wo ni gbe, gbe ma mẹ wẹ ọkpọmwa mwẹ gba ghi, ne I gbe unu ne mwẹ. Ọna ya mwẹ tie uwa, ne uwa la wo, ne uwa rhie mwẹ lẹre. Vbe ima vbe ovbi ẹre ha vbe ima ru. Ẹhẹn, vbene ogie ta vbe ima ru na. Ọ ma tama mwẹ nẹ, sokpan emwa ya ta lẹ uwa ma rẹn vbe ẹguae evba ni. Ọna ọ ye tie mẹ ne imẹ gbe unu ne ivbi mwẹ. Ọna ya mwẹ tie uwa na, wa la o. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọta khọ a. Uwa ka vbe yo. Ọ ma ka vbe wa rhie mwẹ lẹre. Baba, a miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọta khọ. Ẹ na ma ke mu ẹmwẹ ọmwa kpa ya talọ a. Mẹ to mẹ wa vbe ma. Iya, iran ma ta wẹ te ima ra, ma ra. Iran ta ima gbinna. Ma miẹn ọkpa ni ma wa. Emwi ọ sẹ ne mẹ wẹ na, ma na ke ọkpa ya ta uwa ma. Ẹ, vbọ wẹ ma ne ogie wẹ ghe ni ma wẹ? Enogie, ivun ya tie mẹ na nian. A mu oghe yọ ba ma dẹ. Emwi ọkpa kan ni ma ru lẹ vbe uzọla ne ọ gberra, ma gberra Osagbo kan ni ma wa ja bi. Ọni ma sẹ a tie ma ba vbe ẹguae. Ubi ẹkan. Iye, ọtọ vbe wẹ ne a do miẹn wẹ a do tie uwa zọ vbe ẹguae o. Vbe ima i ru na, a vbe ghe wa kpokpọ ma, ẹ vbe te emwi ne ọ ma ru a. Mẹ a tama wa, wa rre wa yin uwa. Wa rre wa yin uwa, wa rre mwẹ lẹre o. Ẹvbo na, na o. Gbọvo. Viẹnva. Okhekhe uwa de vbe ẹguae. Ọ ya de na rẹn, ọ wa kpa rre ẹvbo na. Na miẹn wẹ ivbi aleke ya fẹ, iran ya ọ miẹn wẹ, iran miẹn wẹ, iran de yo ha. Vbọ sunu? Imẹ ma gu ẹguan. Iran vbe do gba ma ovbi ẹre. Wa i ru ẹwaẹn, vbene a na miẹn wẹ I kakabọ ho ẹmwẹ rre uwa, vbene ọ ye mwẹ hẹ, I ra fi uwa unu, I ra ye uwa sẹn. Wa rhie ẹwaẹn ye mwẹ. Vbọ khin na? Iran vbe do mu oghe na. I ma tama wẹ na wẹ iran do ba ma gia siẹn vbe na. Iran do ba wa oghe. Iya, wa tọn okpia gie mwa. Ma, wẹ mẹ ma vbe ẹvbo na, ma ra ma, ma do ọmwa. Awa. Ọ ma ma ko khian. Ibiẹka ni wa rre ẹvbo na, ibiẹka ni rre ẹvbo na, iran wẹ ma mose egbe. Wẹ ya gha ma vbe akpa ne ọ su ma kọn oghe ya. Ma i ma kpa ja rre rọ mose vbe ẹvbo na. Iran wa zẹ ima khu khian, zẹ ima khu khian, iran khian ọkpa ne uselu. Ne ima wẹ ẹmwẹ vbọ, iran kue ne ima miẹn, ma khian wa mu, iran wa degbe odẹ. A khian wa sẹ ne ọ ye, iran wa degbe odẹ. Ẹ nọ gie mwa, ne ọ degbe odẹ, a biẹ ye odẹ rẹ ọfo. Mama ẹ wẹ, mama ẹ wẹ iran rhọkpa dẹ. Ghẹ, e ka ta ẹse, ene rre uwa ye mẹ hẹ, ọ ya mwẹ bu uwa dia, rhunmwuda wẹ orhunmwu ọkpa i biẹ ọmọ, ẹwaẹn waẹn. Wa biẹ egbe ne iran. Uwẹ ne uwa, wa ma ho ẹmwẹ iran, ẹ wa ta. Ne ima ho ẹmwẹ iran lughaẹn. Na miẹn wa ma ho ẹmwẹ iran, ne wa rhie aro hin egbe iran rre. Erha ima rhie aro hin, erha ima wa rhie aro hin. Wa ghẹ ghi vbe zẹ iran kpokpo. Wa ye unu wa ta, wa ma ho ẹmwẹ iran. Awa. Wa fia ọfua. Na mẹ ne ima ye iran ru. Ẹhẹn, wa hẹ wẹ vbọ. Ma si mẹ ru mẹ oghe. Ọmọ wa. Atọ kpẹ. Ẹwaẹn waẹn o. Wa tọ kpẹ, baba. Ma wẹ. Wẹ sẹ. Wọ́n sí mi, wọ́n sí mi. Ẹ kún ẹ mọ. Mẹ ya yi vbọ. Esu atọ kpẹ, I wẹ fo nẹ. Wẹ sẹ vbe, mama. A vbe do wa vbe odọ nọ a dọlọ ukpo ọghomwẹ yi. Wẹ sẹ. Oloyi atọ kpẹ. Ẹ mọ sẹ mwẹ. Ọmọ sẹ gbe igho rẹ na, ọmọ sẹ. Ẹ, ọmọ sẹ ye te nọ mẹ, ọmọ sẹ. Ọmọ tugbe ne ya ekhue rẹ. Oyibo. Ẹ, Guma. Wa tọ kpẹ ogie. Ba ha wa ye. Wa tọ kpẹ ogie. Wa bo khian mọ gie na tie uwa. Ẹ, ovbi ẹdẹsọ. Okhun mu uhunmwu ye ọghe mwẹ guan wẹẹ, uwu ima kẹkẹ ẹvbo ne ọ sẹ kẹ ima. Wẹ obọ ghi ima vbọ, iran fi obọ la ọ. Ẹmwẹ ta sẹrriọ wẹẹ, ọkpa vbe uwu ima, ọ mu otọ ni ne iran. Ọ keghi kpa mwẹ ọdin. Ọ kpa mwẹ ọdin. Ẹre wẹ ne I nọ uwa, uwa vbe hẹn fiakpa ẹre. Ẹo. A wa rẹn ọmwa ne ọ rre ototọ ẹre. Ẹo, mẹ ma vbe fiakpa, mẹ ma vbe rre ototọ ẹre. Wẹ imẹ vbọ? Ẹ, ogie mwa, wa tọ kpẹre. Wẹ sẹ. A deghẹ a gha nọ ọmwa, a i nẹ igoma. Odẹ wẹ na nẹ mẹ. Wẹ ọ mu ya khin otọ. A wọ mu ugbo vbe gbe ugbo na kha na. Avbe ima sotọ, wa na ba wo gia siẹn. Ma ba wo gia siẹn. Ni wan, ni wan, wa yẹn khuẹrhẹ. Ọkhọ, ọkhọ. Iwe na nọ. Ọkhọ, ọkhọ. Wa gu nọ mwẹ yi. Iya, avbe sa wẹ emwi zo kan. Ẹ o. Azin wa rre, wa yẹn khuẹrhẹ, vbene ọ ye na. Ọna ẹre na gha gu yi. Ima hia khian gba okotọ na rria ọlẹ na rẹn kene ẹmwẹ na ke dee. Ẹ, ọ ta ni. Ne uwa vbe gualọ otọ ẹre. Vbene uwa eva yi vbe ẹvbo na, ọna ẹre na tie ikọbikẹ vbe. Ẹ o, ẹ o. Ọ yẹ mwẹ tie uwa eva, uwa guan. Wa ka bọ gba okotọ. Na vbe na khian ẹre. Ọkpa di na hin, ọ ma rẹn sunu dẹ. Tẹlẹtẹlẹ a dẹ ghe ima, a rẹn kene uwu la. Ẹ, emwi ne ọ gba. Ọna ne ọ dọke ma, ọ ma wẹ sẹ. Ẹhẹn. Imẹ dẹ wa yin. Imẹ dan nọ. Ẹ te ya ro lẹ, mẹ ra o. Gie mwẹ. Ẹ, wa tọ kpẹ ogie mwa, ma gha ru vbene u khare. Ma gha gba okotọ. Kakabọ, kakabọ. Ọ ghi mẹ vbọ o, I gha kakabọ gba okotọ. I gha vbe nọ ọta. Ẹhẹn. Ẹ wa wọ mwẹ. Tẹlẹtẹlẹ a dia rẹn kene uwu la. A i vbe do họn nian wẹ a vbe do fi obọ la. Ọ ma gba. Ma, emwi ne ọ gba gie mwa. Ne ọ gba hehe. Emwi ne ọ gba gie mwa. Mama wa khian vbe ẹsẹ rriọ. Ẹ o, a gba okotọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ ogie mwa, ma gba okotọ, ma ru vbene u khare. Wẹ sẹ. A khian ya sobọ ye egbe o. Wa tọ kpẹ ogie. Ọ bu khian mẹ ọ gie na tie ruẹ. Ma na gha ta ẹdẹrriọ. Ifuan wẹ ikun mama bọ mwẹ. Ekhọe mwẹ do a winna kẹ miẹn eso miẹn eso ne ọ ru. Ena wẹ ne I tie ruẹ na gba zio. Wa ghẹ. Wẹ sẹ ogie mwa. Mẹ gualọ ototọ ẹre sẹ vberriọ nẹ wẹ, Iguma ọre ọ rre ototọ ẹre. Ẹhẹn, ọni Iguma. Oh, ẹhẹn. Ọ na gbe sẹsẹsẹsẹ, le ne mẹ ke do a dee. Ogie mwa, Iguma, ọse mwẹ ẹre nọ, mẹ ọ gba ẹre, irẹn emwi ne ọ gha sẹtin ru. Uwẹ wẹ ugbẹe dia ke ọkpẹn evba. Ẹ ma ta ni. Iran khare wẹ irẹn ọ rhie otọ ni ne ẹvbo ni ne ọ dia ke ima vba. Ẹmwata. Ẹhẹn. Ọna mẹ kha, wẹ ghe, A gha gba sikẹ egbe nẹ, a gha ya vbe ọkpa ghe egbe, ima ẹghẹ ọmọ, ọ si ọmwa agbọn ọmwa, ọ ghi ọmwa ma rẹn evbare. U ghi gu ima ko, ẹ o, I a si ẹre họ. I a ye ugo wian aro yọ na. Ẹdo wẹ gha ghẹ, ima ẹghẹ ẹbọ nọ, a wẹ na, ọnọna nọ wẹ na, I a si ẹre họ. U ghi gu ima ko. Ogie mwa, a ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, Iguma khare wẹẹ, a i miẹn emwi rhọkpa ru irẹn re. Ọ wẹ uwẹ ne ogie mwa miẹn emwi rhọkpa ru irẹn re. Erriọ kha, ọ ke mianmian wẹẹ, okpia ne ọ ghẹ wẹ wẹ, Izabi wa, ọ la ye ẹre. Ọ la ye ẹre. Wẹ vbene ọ ye na. I a gie na tie Iguma. Iyobọ sẹ kha nẹ, ne I bu ọre ude, ọ kie werriegbe. Ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo gele vbe da. Sokpan ọkpa nọ, mẹ a gie uwẹ a rrie nẹ ẹvbo. Ne uwa ye obọ sẹ kha ne iran kha wẹ, khama iran wẹ, I wẹ ne iran rhie obọ hin evba rre. Iran gha ye danmwẹ fi owẹ la evba, emwi iran gualọ iran gha miẹn. Wa tọ kpọ ogie mwa. Wẹ sẹ. I gha ru vbene u khare. Ma. Oyibo. A khian ya sobọ ye egbe o. Wẹ vbe mẹ vbe na ye, uvbi na sẹ okhuo ladian, ọ na la wọdọghọ ne ọ rrọọ egbe. Rhunmwuda ọnii, I ma ho na miẹn wẹ a do ta wẹ ọse ẹre ima ya khin, a do miẹn wẹ te uwa ye egbe uwa fiala sẹ vbe eke ne okpia ye. Ah, mama ye egbe ima ya fiala sẹ. Wẹ miẹn ima miẹn okpia do. Ọ ma deghẹ u kha vberriọ nii. Vbe a na miẹn wẹ ẹdẹrriọ nii, wa gha ta wẹ ọdiọn ọvbokhan, iran ghe uwa zẹ vbe uyi ne uwa khin vbe ẹvbo na, iran ta wẹ uwa i mose, ghe uwa ma sẹ uvbi, egbe vberriọ nii. Emwi ne ọ ye ima I ta wẹ, iran miẹn ima vbe odẹ, iran tie ima egbe ẹgẹ, ma ma mwẹ okpia ọkpa ne ima he lele dẹ, ọ ye ima ta wẹ, de ọmwa ne iran vbe miẹn ima miẹn, uvbi ima, ima sẹ uvbi vbe ẹvbo na, ma ma lele okpia dẹ, mẹ ma rẹn emwi na tie okpia ma wẹ, wẹ mẹ ma vbe miẹn wẹ miẹn okpia, mẹ ma ọ si ma ya fẹ na vbe si egbe abọ khian. Erriọ khẹke ne ọ ye. Emwi sẹ ẹghọ ẹre, ọ gha sẹ ẹghọ ọkpa te ọkpa vbe viẹ. Deghẹ uwa ha ẹre vberriọ nii, iran do wẹ ne iran sa nene iye mẹ. Ne ima lele wẹ na. Wa lele mwẹ nian. Ma ga khian. De ne ima ghi ru? Ma wa sẹsẹ ma ka. Enogie Atọkpẹ re. Lare. Enogie Atọkpẹ. Vbọ yọ? De u ma? Ya nẹ mwẹ igunma gun mwẹ. A ma wẹ gua ẹho nọ miẹn. Enogie Atọkpẹ. Ẹgiẹgiẹ o. Wẹ ladian. Wẹ ide wẹ ladian na, na ya ku. Wẹ ide wẹ wa iya. Ye iwe una ide. Wa mudia hẹ mwẹ ide. Ya kpa si aye. Na ke khẹ wẹ sin ye. Ẹdẹdẹgba ya mudia khọ wẹ, ẹdẹdẹgba, ẹdẹdẹgba. Wẹ ide. Ide nian, ọ ke here. Wẹ lare. Baby, I'm super man. Uwẹ a gheghe mudia khẹ. Mẹ ma lẹ wa. Ọ dia fẹ mẹ ma wẹ. Wa gui. Uwẹ te ilevbe hẹ ye. Ilẹfo nẹ. Ilẹfo nẹ wa khian. Ẹzẹ u ma ni. Wo koko nẹ. Ilevbe hẹ fo. Mene vbe na vbe a fian ọmọ ma wo. Ẹ wa do yi we ju ẹguẹ. Ye, ye, mo ka se wa. Guma, guma. Wọ te ni vbe nian. Ọ ma gba. Ogie mwa lahọ. Lahọ, eni ya fẹ mẹ rre ba do emwi apa na lahọ. Ne u yo khọ mwẹ bọ mwẹ. Lahọ, ẹmwẹ mwẹ. Lahọ. Rhie ivbi ẹvbo. Wẹ wẹ, wẹ rre usun emwa vbe ẹvbo na ne ọ ta emwi ne ọ sẹ. Ẹmwata ni. Ne ọ mudia ye odẹ ne ọ gbae. Ẹo. A do miẹn wẹ vbe yin vbe nian, ọyunmwẹ ne ọ gba yeye. Eni khian do kpa mọ ọdin vbọ. Ẹmwata ni, lahọ, ogie mwa lahọ. Ẹdo ye gbe sunu yeye. Ọ ma sokpan, mẹ vbe hẹ wẹ rre nẹ, enikaro vbe ya bọ nẹ. Sokpan ọkpa rre nọ, mẹ khian vbe le emwa rinmwian uwẹ, ne u lahọ wowo. Ẹgi vbenian wẹ egbe sunu. A wa wua. Ne a wẹ egbe hin fi akpa ẹre hiehie. A wa wua. Ẹi vbe sunu. Emwi ye ne mẹ ya ru emwi. Usun emwa ni rre ẹvbo na ye egbe kọ vbe uwẹ vbe khin. Ẹmwata. A do họn wẹ uwẹ, ọ ma gba. Ọ ma. Ya fi were. Ọ sẹ ogie mwa. Ọ ma. Ogie mwa. Wa sẹ na nọ ta. A wo wo. Ọ ye na ta. Emọ wo. Ya rre evba, wa rre emọ. Iya ikhuẹrhẹ. Ọmọ, ọmọ. Ọkẹ mi na. Ọtọ kpẹ o. Ayẹko. Ah, Adesuwa. Ma. Osaugwe. Ma. Ma. Wa kede. Mama mi otẹn. Mama mi otẹn. Uwa ya ki otẹn. Otẹn ma de. Wa kọ. Iye uwa vbo? Ya ye egbe rran wa. Egbe ro. Egbe wa vbe rran mwẹ. Sikẹ ugbode. Ọ ma wa gia rrie owa. Ah, uwa rhie obọ mẹ. Wa wẹ si. Wa wẹ si. Ọ ma wa gia khian. A biẹ ye uwa. Uwa fo nẹ. Enogie wa tọ kpẹre. Ọ fo egbe. Wa wọ vbe khin na. Enogie. Egbe wọ mwẹ. Egbe nọ khin nọ wọ ruẹ. Ẹmwẹ ọgua mwẹ nọ. Ẹmwẹ gha dee baba ne u gu mwẹ guan yọ. Wa ru. Ẹ rhie evbare ne ima. Ẹgu mwẹ rhie, wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ya khian ghe dia, wẹ khian ghe dia. Egbe wọ mwẹ baba. Ẹ miẹn emwi ne I ru ne ọ yọ ẹre. Ẹ rhie evbare ne emọ, ẹ rhie evbare mẹ. Ọnise, ọnise. Wẹ gbe ogie mwa. Ẹgbẹe ne u na rọnmwẹ ọdọ, wẹ rọnmwẹ ne ọ ka ẹgbẹe uwa. Nuẹn baba. Vbene ọ ye na, ẹ i gua na ta ẹmwẹ ọdọ mwa. Wa rhie ẹgbẹe ne u na rọnmwẹ ọdọ, vbe u nẹ ẹmwẹ ọkaegbe, vbe u na ne ọ ta na hia ma rẹn, iran rẹn vbe iran gha ru. Da ẹzọ ọdọ mwa mwẹ, ẹgbẹe ọre ọ guan yọ, ẹ i gua, ẹ i te kọbọ ikẹvbo ye ọdọ fọmwa uhunmwu. Wa rhie ẹgbẹe ne u na rọnmwẹ ọdọ, ya gu iran guan, iran rẹn vbe iran gha ru. Iye, wẹ ma vbe zẹ ogheghe ba ẹdẹ ima. Ọ ma, ẹ wẹ egbe talẹ mwẹ na ma ọvbehe. A rhie ẹgbẹe ne u na rọnmwẹ ọdọ, iran rẹn vbe iran gha guan yọ. Ọ fo egbe. Enogie a tọ kpẹre. Wẹ sẹ. Ya ru vbene ogie mwa khare o. A gba ọghọ ọmọ na o. Ọtẹn mwẹ. Ogie mwa tọ. Okhuo na ma tọ ohoghe hiehie. Vbene ọ wa ta eban erriọ ẹre nọ, rhunmwuda I gba Osamudia mwẹ. Erriọ wa ye dẹ. Sokpan, ẹ i gua na ta ẹmwẹ ọdọ mwa mwẹ. Ne ọ rhie ẹgbẹe ne ọ na rọnmwẹ ọdọ. Ẹgbẹe a i te sẹ ọfurre yọ. Ẹ wa khẹke na do a ta vbe ẹguae. A rẹn to muan. Ne irẹn ghe ọmọ ne ọ mu. Ọ gbe ye ogie mwa. Osamudia, Osamudia. Ẹ o, vbene okhuo ni mose sẹ na, vbene okhuo ni mose sẹ vbe ọmọ. Orhue, ọmọ na vbo yi? Orhue. Baba. Ẹhẹn, ru kori edian. Baba. Wa ru. Wa kpolo ni dọlọ. Ọma, wa wẹ fọ mẹ, ovbi na dee, ọmọ wu edian gie wẹ re. Iyọn baba. Ọ? Baba. Kọ. Gẹgẹ o. Ọghe ọba Osanobua. Wa vbe ọse wẹ guan, avbe ivbi eva, vbe iran guan, vbe iran wẹ ma, vbe iran o. Wẹ ma rẹn, ne u na miẹn wẹ vbe ẹvbo na, ọkpa okhuo ne ọ mose vbe aro iran. Iran ma kha vberriọ ni, erha iran ta. Iya, wẹ ma rẹn, la wa ka obọ gbe ima iran kọ, la wo wo. Ọ ma, uwẹ erha iran ye. Ẹ i erha iran ye, wẹ iran guan. Ọ sẹ kha ne iran. Ibẹghe wẹ ẹmwẹ na, mwẹ vbene wa ye ẹre ru nọ. Ọ ye. Ibẹghe nọ. Sokpan ọkpa nọ, wa rẹn a vbe rre, ẹ a gu na. Ọnii ma gualọ. Ọ rẹn kevbe uwẹ rẹn ne ọdiọn ọvbokhan ye ẹre ru nọ. Ẹmwẹ ne ọ ke iran, ẹmwẹ ne ọ ke iran unu ladian. Ẹ i vbene uwa ru ẹre yi, ọ dẹn iran mobọ ya egbe. Ọ lele iran gbe odin. Ọ sẹ emwa ne ọ wẹ ne u gu iran. Ọnii sẹ, wa bẹ ya. Wẹ wa nana ladian, ogiavan ke wẹ ya ye okhian ma. Okhian wa ma gie ọ, wa tọ kpẹre. Ogiemwa, iyo ne I wa mu guẹ nu na, ọ i kpẹn vbe ẹyẹn mẹ ke. U mu yo rre. Ọma. Iyo ne ọ gba nọ. La nọ yan yi. Ọvbokhan na ghi guẹ idẹ ne ọ ru mwẹ otọ na. I te wẹ ne u la owa iyo ne a wa rhie a die ẹguae. Ọmwa ne ọ ye nẹ vbe ẹguae. Iyo ne ọ wa ovbi ẹguae. Ne I na vbe ya gbe okhuo ya ru etu vbe otọ, ọyẹn wa rre uwu ẹguae nẹ, ẹghẹ ne ọ khọn ya wẹ ne I kpaegbe ne I ru etu. Obọ ẹre wa ma vbe etu wẹ. Obọ ẹre ma vbe etu wẹ? Ọ kakabọ wa gua ru vbe etu kakabọ. Erriọ nọ ghẹ, ọ ye obọ kan vbe etu egbe hia fu ẹre. Eni wẹ wa vbe ẹkota, do khu wẹ ghi muẹn ne ọ dee, wẹ wa rhie a die ẹguae. Wẹ so gie mwa. Ọ ma ya gie na te iye ne ọ wa rhie egu mwẹ a dee. Ọ kẹkẹ ne I biẹ vbe rẹn. Kakabọ. Wẹ na te iye. Esan ma dagba. Wẹ o. Ya sẹ unẹ mwẹ bakha wa ye mẹ. Rhunmwuda emwi eso emwi eso ne ọ egbe kan egbe na, I ho ne ima gba zẹ. Wa vbe a le evba dẹ uvan ghẹ igoma, ẹ wẹ gualọ ruẹ. Ogie ma tọ kpẹre. Ogie Obosobo. Wẹ tobọ wẹ, imina. A vbe miẹn ọfiotọ vbe avan. Sokpan, a mu odidọ gha gbe ọfiotọ vbe oha, ọ ghi dọlọ mwẹ gha die owa. Ẹmwata nii, uhunmwu ẹmwẹ. Ogie mwa, ọrọre ọ ghi te do wẹẹ, a gu ọba sinmwi, a gu ọba mwẹ rre, a i suẹ ọba egiawẹ, a i vbe kpa emwi sikan yan ẹn. Nina nina nian, ọvbokhan ne ọ sua obọ khokho, esagiẹn ọre ọ ya sa. Ẹdẹ ọvbehe ya kpita wẹẹ ọwọ ẹre ọwọ na kpa. Ọkhọkhọ miẹn emu ne emu na wa gbe. Emwi eso keghi rrọọ ni dẹghe vbe nian, ọ khian sunu vbe ẹguae na. Ọ wẹ rhie a ya si ẹmwẹtan, rhunmwuda wẹ ọ rhuẹn eva si nọ kporhu ọdogie, te ọ guọghọ evba ma use, ẹre sisi. A gha fi egbe werriegbe gba ẹgbọgban, eke ne iyeke ye. Ẹ ọ ye. Ẹ ọ ye. Ogiemwa, emwi eso khian sunu. Ma lu ẹwaẹn lele ekhọe ne a ghẹ ya mu ẹwaẹn fua, rhunmwuda wẹ okiekie ẹre ẹ khian gha ma. Ọ gha sunu nẹ vbene ọ ma na gua ru, ọgbẹyẹn a lẹ, ẹyẹn vbe gha lẹ. Ogiemwa, ẹmwẹ na, ọ gha biẹ agbo isẹrriọ, ọmọmọ, ẹghe ne ọmọ ya mu. Ogiọbo, ọdọ ẹmwẹ na hia ma vẹ ni mẹ. Sokpan, I ta fi ma ẹmwẹ, I ti gua gbe ẹmwẹ ọmwa. Ọmọ Ogiemwa, ugbẹn vbe ukhunmwu vberriọ, u ghi lu ẹwaẹn ne ekhọe ruẹ, kevbe ẹrerhe ne ikaro ne Osa ya khuẹ, ya dọlọ ẹmwẹ na, ne a ghẹ do miẹn ẹdẹ ọvbehe ne a khian gha bu erre kan ẹmwẹ ne I khare na. Dọkpọ Ogiemwa. Iyare. I khian kpa wẹ Sakomitia. Ọ fue. Ogiemwa, ne a lahọ, ne a ghẹ khin mwẹ nẹ ẹre, vbene I tae, ke emwa fia kia, ọ ma rre egbe. Oyibo. A khian ya sobọ ye egbe. Ogiemwa tọ kpẹre. Ogiemwa, gie na tie mwẹ. Emwi ne bun wa susu ye ọmwa ro. Wẹ ghẹ ọko na, Ogiọbo Sọbọ ghẹ ọbo Ebiebiavọ. Ne u rre, Ọsẹ mwa. Ọsẹ guẹ mwa, emwi eso emwi eso ne ọ ye ne okan. Ọdọ ma vẹ nẹ. Ọkpajẹ ọkpajẹ ya gha khin. Ma ne ọ wegbe, ne ọ wegbe, ọ gha ye ne okan. Ne a do miẹn, ne a do miẹn, ne a do miẹn. Iran wa wẹ, imẹ vbe ya khian ẹre. Ogiemwa, a i khian miẹn orhiọn ọghe ima, ma vbe gu guan, deghẹ emwi rrọọ ne a gha ru. Mẹ gha ru ne u do sẹ odọ ruẹ, u gu guan wẹẹ, Ogiọbo Sọbọ ghẹ Ebiebiavọ ghe ọse edian. Ọ wẹ emwi ye mwẹ ya wẹ mwẹ erhan nọkpa khian wi egbe. Ma rẹn eke ne ọ ke dee. A ghe ne a rre abọ nene ka o. Ta gha zẹ ẹse so, emwi ne ọ khẹke na ru, na miẹn eke na vbe wẹ. La wa rẹrẹ sẹ odọ. Ẹ nọ la wo wẹ, ọ ghẹ giẹgiẹ na na. I wa khian, Ogiemwa. Wa tọkọ Ogiemwa. Wẹ dẹ. Je. Wẹ dẹ. Je. Vbọ sunu na wa ghọghọ khin? Ọvbokhan ne ọ gie tie mwẹ sin. Ẹguae ye sin. Vbọ sunu? Ọ wẹ rẹn unu do a winna vbe ẹguae. Ẹ ne u na khian yo khian rre, u na khian yo khian rre, ghẹ rẹn ma hu ẹmwẹ vberriọ. Ye. Ne uwa do tota ye evba. Ye, Mọta. Iye. Hey! Imẹ nọ khọn mwẹ ni uwẹ. Ye, mẹ ni guẹ idẹ. I khama uwẹ. Te I ya winna vbe ẹguae. Hey! Hey! Ye, mẹ ni guẹ idẹ. Te I ya winna vbe ẹguae Enogie. Ehe. Ẹ a ta na. Enikaro wẹ sẹ. Enikaro wẹ sẹ. Ọ te ha. Ye. Dede ne ọ wẹ ne a dee. Ọ wa te khama mwẹ wẹẹ, akhuakhuẹ ne uwa do suẹn. Sokpan, I na wẹẹ ne I ka sẹ owa nẹ. Wa kue yọ nian, ẹ wa kue ya kue. Ye yu. Eh? I na vbe a ru ẹ. Irẹn wẹ te ọ da wẹ wẹẹ I khian gha rrie obọ nọ. Uwẹ mẹ ọkpa nọ. Sokpan ghẹ gbe okhuo, ya gha rre, ya gha ke ẹguae rre, do a rrie obọ nọ. Ẹ dẹ si osi mwẹ, ẹ wẹ ya gha nọ hẹ. U ma rre, ya ko tobọ mwẹ a do mian. Ye. Ya gha rre, ọsẹ mwẹ, I ma gue ọ vbe a rre, do a rrie obọ. Iye ovbi mwẹ ni khin ye. Sokpan ne uwẹ a rre evba. Ọ ma. Hey, enikaro wẹ sẹ. Ni rrie owa. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Iwe ne u rere rre o. Ovbi iye. Ighọghọ nuẹn. Ighọghọ nuẹn. Ovbi iye mwẹ. Ẹvbo na ma ya ye. A wẹ ẹguẹ idu wa ghẹ ẹguae ghi na winna. I na wẹ I sẹtin tota ye owa vbe ọnọna. I na wẹ wa dee. I ha do gbe ighọghọ nuẹn vbe iye mwẹ. Wa na ma. Ye egbe kan mwẹ. Iyo, ẹ o. Ighọghọ nuẹn. Ovbi iye. Hey! Mẹ wa ghe ọvbokhan Enogie. Ọ wẹ irẹn ma ghi ọnọ khian khian rre. Iye vbe ọ vbe khin. Ọ wẹ irẹn ho ne ọ wa do tota khian. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ọ mwẹ ku ye. Iye mwẹ ọta na. Ọkpa. Ẹdọ ya gele kpita wẹ, obọ ọvbokhan gha wọn. Ọ gbe ne ọ wa rrie evbare. Ẹ, oke. Ighọghọ nuẹn, oke, mama, ighọghọ nuẹn. I na wẹ wa dee, I ke wẹ emwi u gha, I gha, I ya wa sẹ ma. Ẹ wẹ sẹ ma, ne do wẹ ighọghọ nuẹn. Emwi ne ọ ma, ẹ ma gha gu egbe ru. Ọmọ ni yan, ẹguae ne ọ rrie odọ ni yan, ya ye, eya wa. Wẹ ma vbe, mẹ fi obọ ya mẹ. Ẹ o. I vbe rhie orinmwẹ na vbe rhie tota. Ẹ o. I na vbe bọ. U ta ẹse. Irẹn ghi ọkpa mẹ. Sokpan, I vbe mu ọmọ vbe ghẹ I ma gu ẹre ruẹ. I ya wa ye obọ ọkpa tie orinmwẹ ni, ọ gu mwẹ mudia. Kakabọ, iya. Ẹ na wẹ, ẹ wẹ ya gha nu he gha khian. Gha khian, I ma gu ẹre ọrọ mwẹ ba. Ya te ta na giegie nọ. A giegie kun ẹvbo na. Wa wa do ghẹ ẹvbo na ya vbe nọ gbasẹ. Obọ ọkpa ma rre ẹvbo na. Yọ ọkpa ma ya leke nọ rre ẹvbo na. Uyinmwẹ ma. Ighọghọ nuẹn. Osanobua, iye ni ka nọ wẹ nọ vbe wọ ghi ma na. Isẹ o. Ighọghọ nuẹn ye mwẹ. Isẹ, isẹ. Ah, iyo. Ka u le evbare. Ẹ, je, emwi mu ye nene gie. Na gẹ, gẹ, iyo. Ighọghọ nuẹn o. Osanobua, ni ga wẹ si.